Ni l'intimité de ton front clair comme une fête, ni l'habitude de ton corps encore mystérieux et tacite et d'enfant, ni la suite de ta vie assumant des mots ou des silences ne seront une aussi mystérieuse faveur que regarder ton sommeil compromis dans la veille de mes bras. Vierge par miracle, à nouveau, par la vertu absolutoire du rêve, quiète et radieuse, comme un bonheur choisi par la mémoire, tu me donneras cette rive de ta vie que tu n'as pas toi-même. Projetée dans la quiétude, je percevrai cette ultime plage de ton être et je te verrai pour la première fois, peut-être, comme Dieu te verra, démanteler la fiction du temps sans l'amour, sans moi. »